Ob et wuel déi ural Schlassruin aus dem zéngte Joerhonnert mat hiren ëmsponnene Seeërcher ass, oder ob et déi eenk Gaassen, an engem ganz apaarte Charme ëmwickelt sënn, déi ëmmer op en Neis Honnerten an Honnerte vun Touristen elär lackele. Fest steet jiddefalls, datt dës pittoresk kleng Uertschaft ee vun deene wichtigsten Unzéiungspunkten am Land a punkto Tourismus war an nach ëmmer ass. Ob e wuel dëst Motiv aus dem Guide vun 1914 mengt? No dësem Bild muss en awer nach laang sichen, wëll dat hott sech antëscht ferm geännert mam Bau vum Stau. Doriwwer wiisst de Jiminy Cricket ganz Geschichten ze zielen. Zum Beispill war et nach glat net sou einfach, ganz fréier, virun 160 Joer ongeféier, iwwerhaapt hier op Esch-Sauer ze kommen. Du gouf mol dru geduet fir e Stroossentunnel ze bauen, dat war ëm 1850. Domat war dann och déi ischt Verbindung gemaach, oder méi chic kléngt, déi ischt Bréck geschlon, fir dëse schinne romantischen Eck am Land iwwerhaapt kënnen z'entdecken. Dat ass awer geschmeechelt, mee dat muss e gudde Guide sinn, deen Esch-Sauer als eng vun deene schinsten Uertschaften an Europa ënnersträicht. Et ass eng Touristestad, jo, mee Esch-Sauer ass net nëmmen Esch-Sauer. Esch-Sauer gehéiert och e Séi derzou. Esch-Sauer sinn och virun allem ganz flott Wandertoure ronderëm hei de Séi an Esch-Sauer, mee awer och op de Koppen an esou weider. Wann een Esch-Sauer géif virstellen, wéi vill Awunner liewen do dran, wéi grouss ass ongeféier lo d'Dierfche selwer an dann och d'Gemeng? Maja, Esch-Sauer selwer sinn eng 300 bis 350 Leit an dann d'ganz Gemeng, dat sinn awer 2.500 Awunner. Dat geet, wéi gesot, vun Ënsber, Néngsen op der enger Säit bis dann Réngel-Todeler op der anerer Säit. Hm, ëm 350 Awunner alleng zu Esch-Sauer. Wann een da vergläicht mat deemools ëm 1914, du hu 600 Leit hei gelieft. Deemno ass awunnerméisseg Esch-Sauer e wéineg geschrumpft. Mee wat d'Gemeng Esch-Sauer ugeet, ass se ferm gewuess. Well am Ganze liewen haut do 2.389 Leit an dat op enger Fläch vu 5.126 Hektar. Mat Esch-Sauer zielt déi ganz Gemeng, déi jo kierzlech fusionéiert hott, am Ganze 14 Dierfer. Wann elo d'Saison kënnt, wann Esch-Sauer eng Saison huet, en Touristesaison, wéi vill, wéi grouss gëtt dann dat Ganzt? Mierkt een dat schonn, dass dann och vill méi Leit hei duerch d'Dierfchen ronderëm wanderen? Also dat mierkt ee schonn, dass dann Leit hei sinn. A virun allem bei de Parkplaze mierkt een et, da gëtt et e bësse méi enk fir sech ze parken. Nee, fir Iech elo eng genau Zuel ze soen, wéi vill Leit do sinn, kann ech net soen. Ech weess just, dass bei eisem Touristinfosbüro, dass mer do awer am Jor 5.000 Leit hunn, déi eis kontaktéiere kommen. Also eigentlech géif ech soen, hätte mer e puer Kategorien. Déi éischt, dat sinn emol déi, déi op dem Camping sinn, déi villäicht op der Fuussekaul, awer och hei zu Esch-Sauer oder am Heischenter Gronn op de Campinge sinn. Da sinn awer och eng Rei Motorradstouristen, déi, dat eng Kategorie ass, déi ëmmer méi grouss ginn ass. An da géif ech soen, bah, da kommen der awer eng Rei, déi, déi kuerz Zäit kommen. Dat si Famillen oder esou, déi maache villäicht en Tour duerch d'Land oder just e Weekend, déi sinn dann zwee, dräi Deeg do. Von wo kommen Sie? Von Celle. Sind Sie gezielt hier nach Esch-Sauer gekommen? Ja, wir sind gezielt gekommen. Ich war, um mal nach Luxemburg uns anzusehen und ja, und Luxemburg war ja früher eine Festung und die wollten wir uns mal ansehen. Und haben wir eine Stadtrundfahrt gemacht und wie das so ist. Und da sage ich zu meinem Kollegen, jetzt fahren wir nach, weiter mal nach Esch an der Sauer. Da war ich schon mal, da muss man so durch so ein rundes Tor fahren, sind wir auch gefahren. Aber das ist uns da ein bisschen zu sonnig, da kurz vor der Burg. Und so sind wir denn hier mal, was dann da, wie heißt denn zum nächsten Ort? Da stand in der, auf der Karte ein Campingplatz. Aha. Aber wir haben keinen gefunden. Da war plötzlich Schluss. Und ich sage, jetzt fahren wir zurück. Und ich habe da einen gesehen, hier auf diesem Campingplatz, da fahren wir jetzt hin. Und wir sind jetzt auf dem Wege, um hier mal vielleicht ein oder zwei Tage zu bleiben. Mir sinn hei elo um Camping Im Al zu Esch-Sauer. Dat ass de Camping, dee läit am Naturpark vun der Uewersauer an der Gemeng Esch-Sauer, wou mam Här Buergermeeschter, den Här Kinzlé, wou mer ganz zefridde mat sinn. datt datt mer hien elo hei als Buergermeeschter hunn, deen och hei e bëssi an eiser eiser Regioun e bëssi Leewen an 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 d'Bud rakritt. Wéi dëst Joer mat den Touristen, wéi ass et bei Iech um Camping gelaf? Ech mengen den éischten Deel war jo zimlech reenereg, mee trotzdem zefridden? Also wéi soll ech soen, Christi Himmelfahrt, Päischten, dat hott dat Ganzt rëm bëssi, wéi soll ech soen, gutt gemeet. Du war natierlech erëm esou ee klengen Down do mam Reen an dunn awer dann Haaptsaison, do kënne mer erëm ni kloen. Du war et da wierklech erëm gutt, dat mer hunn vill Leit gehat, vill Reservatiounen an, wéi soll ech soen, mer hoffen elo nach, dat d'Nosaison och nach eng Kéier esou gutt gëtt, datt mer dann de Wanter och iwwerstoen. Haaptsächlech komme se, wéi soll ech soen, aus Holland. Ma et kann ee soen ongeféier esou 80 Prozent Hollänner an dann hu mer dann d'Belsch, d'Flammänner an dann awer och, wéi soll ech soen, e bëssi méi hei aus der, aus der Géigend dann Däitschland, déi Grenzgebitter esou, déi kommen dann awer och heihinner. Lëtzebuerger elo nit sou vill, verschiddener déi, wéi soll ech soen, een Dag um Stau verbréngen, déi dann owes mam Zelt nach séier laanscht campe kommen, awer soss hu mer haaptsächlech praktesch an der Haaptsaison nëmmen Hollänner. Dir hutt villäicht mol mat deem een oder den aneren Touriste geschwat. Wat ass dann och den den Magnéit, deen d'Touristen heihi bréngen? Ass et d'Landschaft, ass et de Séi oder och e bëssen d'Uertschaften? Also bei den, zum Beispill bei den Hollänner, wéi mer wëssen, an Holland do ass zimlech alles platt, a wa se dann heihinner kommen op Esch-Sauer, wa si hei d'Géigend gesinn, d'Bierger, einfach d'Natur, dat ass fir si ass dat einfach wonnerschéin. Dat ass och een, eng Ofwiesslung fir se. Si kënnen hei spadséiere goen, mir hunn immens vill Wander, 70 Kilometer Wanderweeër hei zu Esch-Sauer, wat immens flott ass. Mir hunn eise Stauséi, wou se kënne schwamme goen. Jo, dass dass u sech hei vill ze bidden. Mountainbike-Touren, déi och vum Ortdall här organiséiert ginn. Also et ass schonn immens vill, wat mer den Touristen hei kënne bidden bei eis hei an der Regioun. Oh jo, a wat se kënne bidden an dëser Regioun, en total volle Programm. Zum Beispill d'Solarboot. Hott Dir et iwwerhaapt schunns eng Kéier ausprobéiert? Abee wann net, da musst der dat unbedingt eng Kéier programmieren. Mir maachen esou 12, 13 Kilometer hei um Stauséi selwer, an zwar vun Ënsber, Plage 1, wou et hei fortgeet, fuere mer dann 6,5 Kilometer Richtung Rommwiss, dozwëschen ass de Buerfelt. A mir kommen dann dee Wee erëm zréck, maachen eng Paus um Buerfelt, wat eng Aart Bëschmusée ass, wat d'Fierschter mat vill Léift do gemeet hunn. An da fuere mer erëm zréck op Ënsber, wou mer fortgefuer sinn. Wat zeechent Solarboot eigentlech aus? Datt et reng elektresch bedriwwe gëtt an nëmme mat Sonnelut funktionéiert, also mat der Lut heibaussen. Keen Bensinnsmotor drop, ausser Paddelen, just nach fir den Noutfall. Kann ee soen, also et ass eng dankbar Geschicht, well d'ganz Joer brauch een net tanken ze goen. An wann een et ëmrechent op normal Energieträger, da géif ee sou 3 bis 4.000 Liter Masutt spueren, einfach gratis mat der Sonn. Dëst Joer, dat ass jo och héchstwahrscheinlech en Unzéiungspunkt fir d'Touristen. Wéi ass et dëst Joer gelaf a vu wou kommen déi Touristen? Kommen do och, sinn do Lëtzebuerger, och Auslänner mat dobäi? Jo, do kann ech Iech elo natierlech dëst Joer net komplett elo soen, mee dëst Joer gesäit esou aus wéi ëmmer, 3.200 Leit. Mir hunn ëmmer esou eng Moyenne zwëschen 3.000 bis 5.000, war ee Joer 2003, do war et wierklech wonnerbar Wieder hei, do sinn d'Touristen och en masse komm. Also bis elo 36.000 Touristen a Lëtzebuerger, zur Haaptsaach Lëtzebuerger, zu 60 Prozent Lëtzebuerger, déi hei de Stau entdecke kommen, hu mer bis elo gefouert mat dësem Boot. Wat sinn dann och vun de Sehenswürdegkeeten hier déi, wou Der gift soen, wou déi, wat déi meeschten Touristen unzitt, den héchsten Touristemagnéit? Ass dat elo d'Buerg eis am Hannergrond oder ass et d'Duchfabrik? Also ech giff soen, dat ass éischtens emol d'Buerg, ganz sécher, well do ginn déi meeschte Leit erop. An dann d'Staumauer, do stinn ëmmer ganz vill Leit an och ganz vill Autoen, wann s de do laanscht fiers. An dann d'Duchfabrik och als, deels och als Informatioun, well vill Leit dohinner ginn, och fir sech ze informéieren heiansdo. An dann, jo, de Stauséi selwer, mee dat ass, bon, elo net méi zu Esch-Sauer, mee wéi gesot, mir verkafen deen awer mat. Um Séi hu mer elo de Moment vun der Jugendherberg Lëlz, Lulzhausen aus kann ee mam Kajak oder mam Kanu fueren. Dat heescht, dat ass zwar eng guidéiert Tour, do ass ëmmer ee Guide derbäi, mee. Déi Méiglechkeet besteet iwwer scho wéinstens. An dann hu mer och nach een neien Zerwiss, dat ass den Här Klares, deen och Kanuraft, eng Firma selwer huet an dee och dat guidéiert ubitt. Mee wéi gesot, net alleng. Also alleng kritt een néierens hei e Kajak oder e Kanu ze lounen. Wéi war et dëst Joer mat den Touristen, wann ee vergläicht mat de letzte Joeren? Sidd Der zefridde mat den Zuelen? Also am Fong geholl kënne mir zimlech zefridde sinn. Et ass zwar éischter duerchwuessen, d'Virsaison war zimlech gutt, de Summer war et e bësse manner, wat warscheinlech och un eisem Wieder hei läit. An elo de Moment hu mer trotz allem nach zimlech vill Touristen hei bei eis. Vu wou kommen déi Touristen eigentlech? Sinn dat gréisstendeels Lëtzebuerger aus der Stad, déi emol eropkommen oder och hei aus der Géigend, déi sech dat gären ukucken oder och aus der Grenzregioun Holland, villäicht och méi wäit ewech? Also haaptsächlech de Gros ass, sinn Hollänner, dann hu mer Belsch, Fransousen, Däitscher an dëst Joer och zimlech vill engleschsproocheg Leit. Vun den Zuelen hier, wann ee sech dat ukuckt, wann een dat graff iwwert den Daum rechent, wéi vill hutt Der da pro Joer ongeféier? Pro Joer, also vum leschte Joer weess ech, datt et sou plus minus 3.000 waren. An dëst Joer wäert et net manner sinn. Also hei bei äis hu mer eis Duchfabrik. Hei kritt een da gewise wéi et vum Woll vum Schof bis zur fäerdeger Decke geet. Dat ass am Fong e Musée vivant. 1866 gouf de Betrib esou vergréissert, datt d'Woll sämtlich Aarbechtsgäng konnt duerchlafe bis se fäerdeg Duch war. 1901 hunn d'Gebridder Demuth d'Fabréck kaaft a sech op d'Hierstelle vu Loden an Tiertich spezialiséiert. Op décken, ronnen Bengelen opgewéckelt, kéint de Virfaden dann bei de Spanner, wou en dann zu engem fäerdegen Faden Garen versponnen gëtt. De Virfaden gëtt mat de Spullen, déi op de Spëndelen steechen an am Schlitt montéiert sënn, fest verbonnen. Do leeft de Schlitt eraus an de Virfaden gëtt automatesch nodoséiert. Ass de Schlitt op senger Endpositioun akommen, da geschitt d'Verdréiung vom Faden. Hei gëtt elo d'Verdréiung vom Virfaden gemeet. An zwar de Schlitt, wann deen op seng Endpositioun kéint, geet de Fadem owen iwwer d'Spëtzt von der Spëndel, iwwerspréngt se d'Spëtzt an doduercher kréie mer eng Verdréiung von eisem Virfadem. Et geet ganz séier. Gesitt der wéi de Fadem owen eriwwer spréngt do a mir kréien dann Deen Drot dran, dee gebraucht gëtt. Dat heescht, Drot op deer Längt vun zwee Meter, vun 200 bis 400 Verdréiungen, deementsprechend wou de Faddem gebraucht gëtt fir eng Duch. D'Spezialitéit von Essauer war den Tiertich. Als Beispill gesi mer hei Boxen an eng Jackett aus Esch-Sauerer Tiertich. Dann hu mer, bidde mir natierlech vill Wanderweeër un. Mir hunn de Moment en neien Tour, dat ass mat engem GPS-Apparat, wou een den Tour duerch Esch-Sauer oder souguer nach duerch d'ganz Géigend, duerch d'Bëscher ka maachen. Dann hu mer och nach een Tour duerch Esch-Sauer, dat dat heescht Mysteriöses Esch-Sauer. Dat ass een Tour mat engem Audioguide, wou een op 21 Statiounen d'Geschicht vun Esch-Sauer erzielt kritt, wéi et fréier war, wéi d'Buerg nach bewunnt war. An dat gëtt op e bëssen eng gespenstesch Aart a Weis erzielt. Dann hu mer vill Wanderungen duerch d'Natur, duerch d'Bëscher. Um Misar hu mer eng Wanderung, déi heescht Natur pur. Dat ass wierklech Natur pur. Tiounen an dann och franséischer Kichen. Majo, et ass den Hotel Gourmet Relax Hotel, Hotel de la Sûre hei zu Esch-Sauer. Mir hunn am Ganze 24 Zëmmeren. Mir hunn e bësse ganz exquisit Zëmmeren och, dat heescht mat Spruddelbäder, mat Dampfbäder an esou weider an esou fort, fir einfach dem Client e private Spa um Zëmmer och privat ze genéissen ze ginn. Dir sidd jo och selwer als Hotelsbetrib zimlech no un der Quell vun den Touristen. Mierkt Der dann och, dass d'Leit zimlech begeeschtert si fir och ëmmer heihinner zeréckzekommen. Mir selwer hunn am Betrib, bei eis am Haus, muss ech soen, e ganz grousst Potenzial u Clienten, déi all Joers zeréckkommen, ganz kloer. Mee ech mengen, dat baut sech natierlech op, ech mengen, sech selwer, ech mengen, duerch den Serviceleeschtung, d'Qualitéitsleeschtung, wat een de Client bitt. Sou, dernieft muss ech awer soen, Esch-Sauer ass natierlech e Site unique, wéi och Veinen, Klierf, Wolz, Dikrech an hei an do. Mee ech mengen, ouni och eng Gemeng am Réck, ech menge mat Bierger am Réck, ech menge mir hunn och hei eis Leit aus dem Duerf an esou weider, ech mengen, mir hunn am Duerf gëtt vill gemeet, d'Leit maachen och vill ronderëm hir Haiser, d'Alentouren. Ech mengen, déi lescht 5 Joer, muss ech wierklech soen, ass esou vill Geld an d'Haiser gefloss, Fassade gefloss an hei an do, wéi keng 18 Joer virdrun. Firwat? Spillt keng Roll. Ech mengen, de But ass einfach deen, ech mengen, et gesäit een einfach, datt op eng Kéier erëm een Opschub do ass, datt eng Motivatioun do ass, an dat ass, wat wichteg ass. An ech mengen, dat deet een Duerf wéi Esch-Sauer zum Beispill liewen an no vir bréngen. Mierkt Der eigentlech nach, dass et am Joer esou eppes wéi eng Saison gëtt? Dat heescht an der, am Summer esou eng Haaptsaison, wou, wou Der mierkt, dass immens vill Leit kommen an de Rescht dann vläicht iwwert de Wanter dann e bësse méi problematesch ass, oder ass et konstant gréisstendeels iwwert d'Joer ëmmer gläich? Also eng Saison, ech mengen eng Saison wéi an de siwwenzeger Joeren, ech mengen déi ass a mengen An trotzdem grouss verschwonnen. Ech mengen, datt natierlech Juli, August méi Leit op de Stroossen wéi an där Zäit do, okay, ass nach ëmmer. Datt natierlech ganz kloer am Wanter ab hallwen November, soen ech mol, bis Februar, en Lach ass, well do de Gros, soen ech mol, gär an de Wantersport fiert an hei an do. Gutt, dat ass gewosst an ech mengen, do wäerte mir ni eppes dergéint kënne maachen. Ech bedauern et, datt natierlech ganz vill Betriber einfach hir Dieren zouspären an einfach soen, gutt, mir maachen zou, ne, ab dann bis dann, well dat ass zum Beispill den negativen Impuls vis-à-vis vum Konsument, well de Konsument, soen ech mol, an där Zäit do, deen dann dee Moment an eist Land kënnt, fir d'Natur, fir ze trëppelen hei an do, kann bal néierens eppes drénke goen. Well ech menge mir héieren et permanent, datt d'Leit da soen, jo, mir gi gär trëppelen, mee et ass ënnerwee néierens wéi e Café den op ass an hei an do. An dat sinn zum Beispill déi negativ Konsequenzen, déi do erëmfalen. Dir hutt och eng ganz flott Aart a Weis fir d'Leit ze motivéieren, och an déi eenzel verschidden Zëmmeren eranzekucken. Zemools interessant fir Leit, déi ganz vill liesen. Majo, mir sinn zënter 3 Joer elo den éischte Bicherhotel hei zu Lëtzebuerg. A gutt, mir sinn haut ongeféier bei 13, 14.000 Bicher ukomm, déi natierlech duerch de ganze Betrib verdeelt sënn, dat heescht duerch d'ganzt Haus, iwwert d'Säll, iwwert d'Zëmmeren hei an do. Gutt, et geet eis natierlech ganz kloer mam Hannergedanke drëm, datt d'Leit eist Haus léiere kennen, dat heescht déi Leseschmörkel, datt déi eben duerch d'Haus lafen an eben do vläicht op en eent flott flott Buch stoussen, fir eben wat se nach ni méi erëmfonnt hunn hei an do. Wéi ech eng Damm elo hat aus Berlin viru e puer Joer, virun zwee Joer genau, déi huet do en Buch erëmfonnt, wat schonn zënter 8 Joer vun der Musel vergraff war. Ech mengen, de Client kënnt eran, de Lesemuffel, dee kënnt eran an automatesch, wann e bis bei dir dobannen ass, weess de, ee vun 10, dee bleift och do hänken an e konsuméiert eppes, well ech mengen, et ass net bei enger Koppel, datt si allen zwee, jiddwereen hannert de Bicher steet, dat heescht de Mann, dee geet léiwer un de Comptoir an drénkt e Mini, sou, mee dee Mini hues ech scho eran a vläicht geet en och nach eppes iessen herno hei an do, esou. An esou sinn eis Gedanken an mir kënnen nëmmen aus Erfahrung soen, datt déi Rechnung bis dato haut opgaangen ass, sou. An ech géif hoffen, datt vläicht en iergende Confrère vläicht sech awer nach eng Kéier dozou beweegt, fir ze soen, hei komm, mir maachen do mat, an datt mer vläicht iergendwann an een, zwee, dräi Joer vläicht effektiv déi éischte Bichertauschplaz vun Europa sinn. Wann d'Saison eriwwer ass, wéi maacht Der et eigentlech fir d'Touristen, sief et auslännesch Touristen oder d'Lëtzebuerger, och am Hierscht an am Wanter hei op Esch-Sauer ze zéien? Also et gi schonn eng Rei Saachen organiséiert, vu Fester engersäits, mä awer och, mengen ech, vun den Hoteliere selwer, déi, wou mer och een hunn, dee relativ dynamesch ass, fir do Saachen ze proposéieren an esou weider. Also et ass schonn Attraktivitéit do an et sinn och Saache fir kucken ze goen. Moi je cherche mireuse. Moi une lampe à pétrole. Et moi un tire-bouchon. Il y a même des trucs de luxe. Des costumes, des cravates et sans point. Sur de telles occasions, faut sauter à pieds joints au marché aux puces à Saint-Ouen. D'Iddi ass einfach doduerch komm, well mer d'Garçonscourse ëm all zwee Joer maachen an de Weekend hei, ech mengen, mir hu jo elo zënter zwee Joer och hei de Brocantier, den Dan Weber an der Scheier, an heen an ech hunn einfach e bësse gedoktert a geschwat an sot, Majo, wisou net esou eppes probéieren hei an der flotter Kuliss vun Esch-Sauer? Ech mengen, d'Uertschaft selwer gëtt dat jo ganz flott här. Mir hu jo och ganz dacks ëmmer erëm d'Chance mam Wieder an ech mengen, Esch-Sauer eegent sech einfach, mengen ech emol, och fir vläicht esou eppes mat un de Wee ze bréngen. An jo, dofir ass dat ganz sech op de Wee komm. Hei an der Hal, do ass dat ëmmer do? Jo, dat ass ëmmer do. Dat ass freides a samschdes ass dat op. A vun 11 bis owes 6 oder esou. Oder op Rendez-vous. Et kann een och op Rendez-vous ufroen an da maache mer och op. An elo wa Saison ass, Touristenzäit, da maache mer och an der Woch op. Zwar nëmmen dann donneschdes, freides, samsdes a sonndes an dann ass et dat. An do kann een dann ëmmer dohinner kommen, fir dann do Brocante ze sichen, oder? Jo, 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 mir hu vun allem zimlech. D'Leit kënnen och eppes bestellen, eppes Spezielles, wat se sichen, dat fanne mer da fir se, wa se eppes ze verkafen hunn. Oder mir kënnen och eng Expertise maachen iwwert d'Saachen, wou se hunn. An wa se eppes ze verkafen hunn, hëllefe mer de Leit och ëmmer, fir hir Saachen ze verkafen, op e klenge Prozentsaz, deen dann do drop ass. Mir hu lo en éischten Essai gemeet. Mir hate geduecht, datt verschiddener méi géife kommen, déi awer elo leider Gottes net komm sinn op haut, déi awer wahrscheinlech awer mar sollte kommen, mol ganz kloer, wéi se zougesot hunn. A ganz kloer wëlle mer awer dat dote weider bäibehalen, vläicht och souguer nach weider ausbauen. Dat ass ganz sécher, vläicht och iwwert d'Wanterméint, well och nach de Muerent hunn ech mat Leit geschwat, déi mer matgedeelt hunn, datt eben grad an deene Méint vun Dezember bis Februar mat näischt dobausse leeft. An do grübele mer elo scho vläicht un enger Iddi. Ech mengen, et si jo och vill Garagen an aner Méiglechkeete vläicht do, fir vläicht iwwert deene Méint do eppes ze bidden, fir och domat erëm e bësselchen d'Liewen, och op der flotter Uertschaft hei weider an der Wanterzäit ebe wou et roueg ass, ebe weider ze beliewen. Sur une telle occasion faut sauter à pieds joints au marché aux puces à Saint-Ouen. Ech menge mir hunn och Initiative fir den Tourismus e bësse weider ze drécken. Do ass dann de Séizenter, deen entsteet, wou effektiv eng oppe Séibün soll gebaut ginn. Bon, mir hoffen, datt eis Ministèren eis e bësse méi staark nach géifen ënnerstëtzen, wéi se dat zum Deel maachen. Virun allem de Kulturministère, do waarde mer scho länger Zäit op Äntwerten a wou mer einfach keng Äntwerte kréien. D'Gemeng steet awer ganz hannert der oppener Séibün, déi normalerweis kuerzfristeg misst ufänken, gebaut ze ginn. D'Séibün baussen, dat ass eng Baussebün mat Vue op de Lac, wou een deen Ablack Spektakelen, déi och vum Här Mangen elo organiséiert wäerte ginn, wou et wierklech dobaussen ass, déi och mat dem Séi sollen a Verbindung bruecht ginn. Bon, an dann soll niewendrun eben en. eng zoue Bühn nach sinn, eebe fir déi méi schlecht Deeg, wou deen Ablack och do Spektakele kënnen opgeféiert ginn. An dat ass wierklech eppes, wou ee sech fir den Tourismus an esou kann eng Verlängerung vun der Saison erhoffen a wat och eng Attraktioun wär, net nëmmen elo fir de Séi an d'Géigend hei, mee ech si sécher fir d'ganzt Land, wou ee kënnt Reklamm dobausse maachen. An antëscht maache mir elo schunns Reklamm fir d'ganz Land, an zwar, Verpasst en net! De sechste Geeschterowend zu Esch-Sauer, den 20 Oktober vun owes 5 Auer bis Mëtternocht. D'Geschäfter, d'Caféen an d'Restaurante sinn natierlech op. Do musst der unbedéngt de Gespenster oder Hexemenü probieren. Dir kënnt iech natierlech och verkleeden, déi schinste Geesterverkleedung gëtt belount. D'ganzt Duerf ass agewickelt an instrumentaler Musik aus Geesterhand. En eenzigaartegt Erliefnis dësen Owend am mëttelalterlichen Esch am Lach, dat garniert ass mat Trommelen a Kalbassen an agewickelt a schummerigem Käerzeliicht.